Nyene icubahiro Varisito Ndayishimiye umukuru w'igihugu c'u Burundi araganutse ava mu rugendo kw'izina rya leta yagize mu gihugu ca Guinea Bissau aho yaragiye mu ntumbero yo gutsimbataza ubucuti n'imigenderanire ihari hagati y'igihugu ca Guinea Bissau n'igihugu c'u Burundi na cane cane ko abarundi bayamaze bati agafuni kabagara ubumwe n'akarenge ariko kandi asubiriza mu ndumane mugenzi we umukuru w'igihugu ca Guinea Bissau aho twibuka neza ko yari yagendeye igihugu c'u Burundi mu kwezi kwa Rusama uno mwaka. Ubwo rugendo rero rwarahaye akaryo banye n'icubahiro abakuru b'igihugu ko gusubira kuganira kukungene ubucuti bwifashe imigenderanire uko bimeze bariha n'ihangiro ryo kwitsimbataza kurusha eka no gutsimbataza ubucuti hagati y'abenegihugu b'ivyo bihugu ko ari bibiri. Mu kugaragaza rero iyo ntumbero n'ingingo bafashe gutsimbataza ubucuti haratewe ko umukono ku masezerano atatu. Isezerano rya mbere akaba ari iryo gushigikirana muri rusangi, iryo naryo rikaba ryugurura imiryango ku yandi masezerano yo gushigikirana mu bisata bitandukanye mw'idonido. Haratewe kandi umukono ku masezerano yo guhanahana ivyiyumviro ku vyerekeye politike be n'imigenderanire. Harategwa ko kandi umukono no ku masezerano yorohereza uruja n'uruza rw'abenegihugu ba Guinea Bissau be n'abarundi atagisabwe kugira ngo binjire mu Burundi canke abarundi ngo binjire muri Guinea Bissau. Ayo masezerano rero akaba nayo agiye korohereza ivyo bihugu ko ari bibiri gutsimbataza imigenderanire. Muri uwo mubonano abakuru b'ibihugu uko ari babiri barasubiye kandi gushimangira yuko bagiye gufatana mu mugongo, bagiye kubandanya batsimbataza ubumwe na cane cane mu migambi yo mu karere be no kuvyerekeye ibibazo bimwe bimwe bihanze isi ku rwego mpuzamakungu. Baragarutse ku ruhara ntangere biyemeje gukora kugira ngo amahoro n'umutekano bisasagare muri Afrika, haba muri Sudani, muri Sahel, muri Republika y'intwaro rusange ya Congo eka n'ahandi hose ku isi. Bariyemeza kandi no kubandanya bunze ubumwe bafatanye amaboko mu guhagaranira inyungu z'ibihugu vyabo mu manama mpuzamakungu. Urwo rugendo rwarahimbaye cane umukuru w'igihugu ca Guinea Bissau eka n'abenegihugu kuko bamwakiranye iteka ryinshi cane harimwo be n'imigigwa ya gisirikare yo ku rwego rwo hejuru igaragaza iteka ridasanzwe iyo bakiriye umushitsi yo twokwita les honneurs militaires. Mu kugaragaza kandi uwo munezero umukuru w'igihugu ca Guinea Bissau yarahaye kw'izina rya Republika ya Guinea Bissau araha umukuru w'igihugu umudari witwa Amilcar Cabral. Uwo nawe akari uwaharaniye kwikukira kw'ico gihugu, akaba ari umudari wa mbere w'iteka wa Republika ya Guinea Bissau. Uwo rero akaba yawuhanye n'icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi nk'ikimenyetso co gushima no kumukeza ku ruhara rudasanzwe agira ngo tsimbataza ubucuti be n'imigenderanire hagati y'ivyo bihugu n'abenegihugu babo. Uwo mudari nyene icubahiro akaba yawakiranye umunezero be n'iteka ryinshi cane, mbere nawe aragaragaza ubucuti n'urukundo Uburundi bufitiye abo bavukanye ba Guinea Bissau. Muri urwo rugendo umukuru w'igihugu c'u Burundi yaronse n'akaryo kandi ko kurahura ubumenyi no guhanahana ivyiyumviro ubuhinga cane cane mu gisata c'amahinguriro aho yagendeye uruganda ruhingura ifu. Mbere arafata n'akaryo ko gutera intege abo banyamitahe uwo mugwi witwa MC. Aranasubira gushimangira yuko basanzwe bari ku murindi umwe n'Uburundi mu ntumbero yo guteza imbere ibihugu vyabo aho inganda zitezwa kugwira eka no mu ntumbero yuko abenegihugu baronka ivyo bafungura vyinshi kandi bikwiye bihinguwe neza. Muri urwo rugendo nyene umukuru w'igihugu c'u Burundi yaronse akaryo kandi ko kugendera ahari intatemwa ry'uwaharaniye ukwikukira kwa Guinea Bissau Amilcar Cabral, aho yashize ku rugori rw'amashurwe ari kumwe na mugenzi we umukuru w'igihugu ca Guinea Bissau. Arongera kandi arashira ku rugori rw'amashurwe ku ntatemwa y'uwahoze arongoye ico gihugu le General João Bernardo Vieira.
umukuru w'igihugu c'u Burundi kandi muri urwo rugendo yarahaye akanya kanovuga mbere ko atari akanya ahubwo umwanya mwiza cane ugwaruka rwo muri ico gihugu aho yagendeye ugwaruka rwari ruri muri kaminuza Amilcar Cabral baraganira barahanahana ivyiyumviro mu ntumbero yo gusubira yo kubatera intege no kubashigikirana cane cane ko asanzwe ari umuhizi wa mugambi w'ubumwe bwa Afrika werekeye ugwaruka amahoro n'umutekano. Uwo mujama w'ugwaruka rero nkuko dusanzwe tumwita Afrika yose imwita yaronse umwanya wo guha impanuro ugwaruka araruka buri ubwenge aragwibutsa ruhara rwago mu gutsimbataza amahoro n'umutekano aragwibutsa ko atamahoro ashoboka ataterambere rihari aragwibutsa ko rutegerezwa kurondera ingene gwibeshaho ingene rushobora kurondera kija ku mufuko no mu kanwa eka n'ingene rutegerezwa guhingura ubutunzi kama ibihugu vya Afrika bufise kugira ngo ivyo bihugu bishike kwiterambere ibindi bihugu vyo kwindi migabane vyashitseko yarabibukije yuko ugwaruka ariko kazoza eka ni nago kubu kugira ngo Afrika itere imbere bihagaze kuri bo ariko aranabibutsa kandi yuko bategerezwa kurondera kugwanya ubukene uko bishoboka kose kandi bikunda kugira ngo abadashaka iterambere n'umunezero wabo bareke kubajuragiza mu bintu bitabateza imbere. Ubwo gwaruka rwarashoboye kuronka umwanya ukwiye wo kumviriza umujama wo gwaruka ariko kandi araboneka n'akaryo ko no Burundi busangizwa gwaruka ingene gwabigejeje cyane cyane biciye muri wa mugambi w'iterambere y'ugwaruka PAEJ aho mbere n'urongoye ariho yarari arahanahana arasangiza ubwo gwaruka ingene Uburundi bwashoboye kuva ugwaruka bw'Uburundi bwashoboye kuva mu novuga nti mu bukene no mu gukoreshwa mu migambi ingene batunganije imigambi ingene babafashe mu mugongo uno munsi akaba rugwaruka rumuri muri Afrika eka aranabemerera yuko biteguye no gushigikira ugwaruka rwa Guinea Bissau kugira ngo nabo bace mu makanda ugwaruka rw'u Burundi baciyemo kugira bashobore kwiteza imbere. Ubwo gwaruka rwa Guinea Bissau rwarashoboye kugaragaza umunezero wago wo kubona ku kiyago bagiranye na Sebarundi aho mbere rwashoboye no guha umukuru w'igihugu c'u Burundi urupapuro rw'iteka ukungene yitanga atiziganya mu gushigikira ugwaruka ku mpande zose. Ubwo rugendo imbere yuko rusozera umukuru w'igihugu ca Guinea Bissau yarakiriye kandi umukuru w'igihugu novuga nti barasangira mu karyo novuga nti kiyaguye ari kumwe n'indongozi nkuru z'ico gihugu be n'abagenzi b'ico gihugu aho bakuru b'ibihugu basubiye kandi gushimangira yuko ubwo rugendo rwugurura imiryango ku bene igihugu no ku bagwizatunga ku banyamitahe kugira ngo ubwo bucuti bazi babukamishe babuvyaza umusaruro gutyo ibihugu bifatane mu mugongo bitera imbere eka n'ubucuti bandanye butsimbatara.